Aberri sa bucca, serra is ogus, papasi totu ca bessei togus, dilliriddì, dilliriddò, tengu spinaci po totus immou. Lobai, pepai, pipai, papai e pupai. Su spinaci no si praxit! Depeis papai su spinaci chi 'obeis essi fortis cumenti su mannu pru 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 mannu de totus, tziu Ercole! Ercole, tziu nostu, fut mannu, fut forti, papat spinacius finas a sa morti! Certu, est unu fatu istericu! Custu est su contu de cumenti est andada. Unu tempus, in s'antigoriu, in d'una terra allena atesu meda, biviat s'omi prus forti de totu su mundu e amigu de sa genti, Ercole. Una dì, andendi cun su calesse cosa sua, biit unu pilloneddu chi nd'arruit de sa mata. Brincat de su calesse e currit a biri it'est sucediu. Po agiudai su pilloneddu però depit tenni sa fortza. Duncas ndi bogat a pillu una conca de allu e dda fragat. E cun sa fortza cosa sua spingit e spingit e spingit sa mata finas a terra. Ercole fiat forti diaberus. Ma de gentilesa manna. Est s'allu chi sa fortza ddi 'onat, de spinaci no ndi chistionat! No depeis tenni pressi, no apu ancora acabau, fia narendi. Una dì, in su bixinau de Ercole, nd'arribat su barrosu conchimannu. Duncas, Ercole pessat d'esser s'omine prus forte de su mundu. In manos meas est pruere. Serra! Serra! Agitoriu! Agitoriu! Fuei sinci! Ercole! Te sfido! Accettu! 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 Duncas Ercole accettat sa sfida de su barrosu mannu a prova de fortza. E prova-me tue! O tziu Popai, no est su spinaci chi dd'at fatu binci! Lassaimi nai, no apu acabau! Duncas, de monti a monti is omis si sfidant a su tiru a sa funi. Prontos! Partèntzia! Via! Saddu! Lu sistemo deo bene bene. Immoi t'arrangiu deu a tui. Sa fortza mia sparessia. Unu bellu corpu e ses a postu. Spinaci, ita ortallìtzia strana, mi fait torrai sa fortza! Comente mai tenes fortza sena de s'azu? Mellus de s'allu c'est su spinaci! Duncas Ercole sistemat su barrosu a botus. Duncas pipieddus, est po custu chi depeis papai su spinaci, eh? Apo nadu, su gelau est bonu meda!